Ti to boš rekao ti. Johannes! Sosen! Šenka. Johannes! Gdje Šenka? To je Johannes. Sosen! Evo, Šenje prošlo zdje doli. Evo ga Šeden. Zakričite mu. Oni čopali ga. Pravi onego od spode. Johannes! On se kada dole. Oni misli da govorimo nam u dolu, oni se da je čisto od spode. Gdje Šenka, zelo nam u plan majice. Super. Johannes! Lajno.